Dam maw Zomi, US gam Zomite khuapi Tulsa pana kikhahkhia ZNTV Kalsing thuthak tangkona live program pan ong muak ing. Kei ka min Lia Mary Nuam Boih hi. Tuni Dota kha March 11, 2022, Laithai Friday nitak i tangko ding theihhuai thu tuamtuam thulu 22 kihel ding hi. Zomi SDA Tulsa pawlpi in lungdam kohna nei ding thupuak Upa Thang Kim pawlpi upapi. Tulsa khuapi bulphuh SDA pawlpi khat ahi Zomi SDA of Tulsa pawlpi in ong tung ding March 12, 2022, Sabbath ni ciangin pawlpi kemsia dinga India pana sap uh Pastor Doctor Pang Lian Thenga PhD te nupa cidam taka Tulsa khuapi ong tunna le Oklahoma Conference of SDA in pawlpi kemsia dingin officials takin sanna le kipsakna a neihna tawh kisai Zomi SDA Tulsa pawlpi in lungdam kohna hun thupi mahmah khat nei ta ding uh a, hih hun sungah ong lungdampih dingin amau theihbat a kanbat ciangciang uh Tulsa khuapi sunga om Zomi pawlpi tuamtuam pan siate zong samkhawm uh hi. Pastor Thenga pen Zogam Tonzang gamhuam Dalkhai khuasuak hi-in Mizo pau, Zomi pau siamnel takin a pau theih banah English le Kawlpau cihte tawh Pasian thugenna nuamtak a nei thei khat ahi hi. A diakdiakin Mizoram sunga om Pasian thugen siam mi minthangte sungah mipi deih a popular mahmahte lakah amah zong kihel hi. Siate nupa in tapa nih nei uh a, a upa zaw pen tu laitak Netherlands gamah Lai Siangtho New Testament major tawh PhD second year a sin laitak le a nau zong Philippines gam panin MTh master zo khinin Pasian in a innkuan un thupha pia-in a zat mahmah laitak uh zong ahi hi. FGAIM pawlpi maban tawh kisai pulakna. Tulsa khuapi a om FGAIM pawlpi in a beisa huna biakinnpi le a sunga vanzat khempeuh Full Life pawlpite tungah piakhia ding cih tawh kizui-in a beisa March ni 6, 2022, Sunday ni-in Full Life pawlpite samkhawmin official taka piakkhiatna hun thupi mahmah nei thei uh hi. Tua ni pen FGAIM pawlpi mite adingin kum 10 val a zat uh biakinn ah a nunung pen a kikhop ni uh zong hi-in kikhawm mipi kitam mahmah a, lungdamna khitui tampi luang hi. March 13, 2022, Sunday ni ciangin FGAIM biakinn thakah a masa pen biakpiakna zong nei ta ding uh a, ong tung ding March 21, Sunday nitakin Tulsa khuapi sunga om Zomi pawlpi siateng samkhawmin biakinn zawh lungdam kohna hun khat nei masa ding uh hi. Ong tung ding April ni 10, 2022, Palm Sunday ni ciangin biakinn thak kong honna le lungdam kohna hun thupi mahmah nei ta ding uh ahih manin Tulsa khuapi le US gam mun tuamtuam pan Zomi a kuamah peuh in lungdampih in va muak ciat ni ci-in ZNTV panin zotna kong bawl uh hi. ZBCM of Tulsa 10 years anniversary thupi takin kibawl ding. Tulsa khuapi bulphuh Zomi pawlpi lian mahmah khat ahi ZBCM of Tulsa pawlpi in pawlpi phuh zawh kum 10 cin lungdam kohna hun ong tung ding March 13 ni, Nipi ni ciangin ZBCM of Tulsa biakinn ah thupi takin bawl ding uh hi. Hih hun sungah zinmangpi chief guest dingin Florida State Fort Lauderdale khuapi sunga om Zomi Community Church pawlpi ah pawlpi kemsia a sem laitak Reverend Doctor Hau Za Cin Suante le Tulsa Metro Baptist Network ah Executive Secretary a sem laitak Reverend Doctor Charles Cruz te zong ong pai-in hanthotna lungdampihna thugenna ong nei ding uh hi. Tua banah March 12, 2022, Saturday nitak nai 7 hun ciangin kum 10 cin lungdam kohna Gospel Concert thupi mahmah khat zong ZBCM of Tulsa biakinn ah thupi le nopci takin kibawl ding hi. Hih hun sungah lasa ding special guest teng ahih leh khatna Nashville, Tennessee pan Sianu Mawi Biak Lian, Liani, nihna Chicago pan Tang Thawnpi, Indianapolis Lia San Boih, Tulsa pan Sia Suan No, Kim Kim, Kimte, Mang Bawi le Mang Nu cih tengin ong zai ziahziah ding uh ahih manin Tulsa le a kimnai a om Zomi a kuamah peuh in lungdampih in tha va pia ciat ni ci-in ZNTV pan zotna kong bawl uh hi. An sai a hong thak nuam ta ding thumanpha. Thupuak Pa Zo Len Piang, Kansas City. US gam Kansas State, Kansas City sungah Kawlgam mi bekbek 4000 kim bang ki-om hi. Tua sung pan Kawlgam grocery store 15 kim bang om hi. Ahi zongin tu ciangciang Kawlgam ansai restaurant khat zong om nai lo ahih manin US gam sung mun tuamtuam pan ei Zomi a lunglut a om leh hong pai-in sai ong hon ding uh deihsak mahmah ka hih manin ZNTV pan tangko dingin hong zasak hi ing. Kei omna state ahih mah bangin ka panpih theih zahin zong panpih nuam ing. A lunglut peuhmah in ong kizom un. Mun le mualzonna le zumvai tuamtuamte ka hih theih zah un ong panpih ding hi ung ci-in Pa Thang Suan Piang, Zo Len Piang in mipihte a deihsakna tawh ZNTV tungah thu ong puak hi. US gam sung Zomite sungah ansai hon ding a lunglut peuhmah in na contact le uh cin a hih theih zah un ong huh ong panpih thei ding uh hi. Kizop nading Pa Zo Len Piang phone number 913-223-2012 le 913-706-8552 cihte panin kihopih thu kiza thei ding hi. Nasep kisamte ading nasep kisiau thei. Whirlpool sumlam sem ding mi 30 kideih beh, naitha dollar 16 sen 50, nasep hun zingsang nai 5 le lang pan nitak nai 4, nasep ni Monday pan Thursday, OT Friday. Whirlpool zanlam sem ding mi 49 kideih beh, naitha dollar 17 sen 75, nasep hun nitak nai 4 le lang pan zingsang nai 3, nasep ni Monday pan Thursday, OT Friday. Nasep siauh dan ding a munah a siau nuamte ading Key Personnel, 9717 East 42nd Street, Suite 200, Tulsa, OK 74146, Monday pan Friday, zingsang nai 8 pan nitak nai 3. Online pan a siau nuamte ading www.keyjobs.com. Form phih theih ngap lote ading Sia Hau Khai phone number 918-200-6184 ah huhna kingen thei ding hi. Zogam thuthang. Biakpiak kikhopna om kik ding. Zogam Tedim khuapi ah COVID-19 natna kilawh khang tektek ahih manin a beisa February 14 ni pan March ni 6 ni dong kal thum sung khuasungah pawlpi tuamtuam pan khangnote in volunteer sem uh a, khuasung lamka bom tengah COVID-19 sitna nei uh hi. Khuasung le khuakim pan COVID-19 natna kiam kik ta ahih manin March kha 12 ni a kipan Tedim khuapi sunga om biakna pawlpi ciat ah kikhop theih nading Tedim COVID-19 community in phalna pia ta hi. Tedim khuapi sungah COVID-19 natna dalna kisun nai lo, a khatveina kisun nuamte March ni 9 ni-in kisun uh hi. March ni 10 ni-in a nihveina kisun nai lo, a beisa January kha sunga khatveina kisun khinte kisun ding hi. March 11 ni-in a thumveina kisun nai lo, a beisa 2021 kum August kha in nihvei a kisunsate kisun ding hi ci-in Galkap Council khutnuai a om Tedim zato zum in March ni 8 ni-in louder speaker tawh khuasung ah tangko kawikawi uh cih thu kiza hi. Tedim ah salon kilimzat. Zogam Tedim khuapi ah Galkap Council in 4G internet light a khak khit zawh satellite salon zuakte in khawngin mikim in kilimzat mahmah hi. Skynet HD le PSI salon kideih pen hi. Tata Sky zong a nei pawlkhat om hi. Skynet HD ah kimawlna, boxing, movie tuamtuam kihel hi. PSI ah Mizzima, VOA, RFA, DVB a mawkna in ki-en thei a, gamsung thupiang tuamtuamte a hun lapin kithei tuam hi. Internet kikhak ma-in phone sung pan lai khempeuh ki-en thei a, salon lei ding kiphawk khol lo hi. Internet kikhak zawh salon deihna khangin kilim lei mahmah hi ci-in tualsung mite khat in gen hi. Gamlai khua ah huhna kihawm. Tedim gamhuam Gamlai khua ah March ni 5 ni-in US gam Charlotte a om City Harvest Mission Church Senior Pastor Reverend Thang Lian Khup vaihawm siamna tawh a thumveina antang huhna khuazang bup inn kim ah kihawm hi. Gamlai khua pen khualui le khuathak tai 3 kigamla in mun khat tuak ah teng lai uh hi. Khualui inn 43, khuathak inn 20 pha a inn kim antang ip khat ta in kihawm hi. Pasian nasem siate le meigongte sathau tawi nih le besan tawi khat ta a tuamin kihamphat hi. Inn kim pan a cimawh zaw deuhte antang bung khat, bung nih cih bangin kipiak peh thei cih lungdam huai thu kiza hi. Zogam Army in thukhun tangko. Kawlgam bup ki-ukcipna hoih lohna pan Zogam Zomite i suahtak theih nadingin Zogam Army te in singnuai gam mual zuanin ma kipang khinta hi. Ki-ukna bek hi loin Zogam sunga om singkung lopa ganhing a zu a va a kipan tui sungah nuntakna a nei ngasa, kaikuang, aisa, lei-ah a bokvak kulnam kim, tang, awle le thankik nam khempeuh phuk loh ding le thah loh ding kikham hi. Khatna, Zogam sunga om khua khempeuh in logam kinei teka tua sungate suak taktakin kiphuk kikho thei hi. Ahi zongin Thangmual dung, Lennupa dung, Lentang dung cih bang mual sang singkungte phuk kiphal lo hi. Hihte pen i nuntakna i tuinak ahi hi. Nihna, Zogam sunga om kheli nei ganhing nam khempeuh, van a leng thei vasa nam khempeuh le tui sungah a nungta ganhing nam khempeuh kum 10 sung thah ding kiphal lo hi. Zogam ah gamsa beita hi. Thumna, Zogam ah nuntak hamsatna paulapin zavom cing kibehlap dena gamtak singkung tampi mangthang khin hi. Pakzong khuailate hangin Zogam tulta hi. Zavom cin ding kiphal lo a, a cing teitei na om uh leh hong kidop bawl lo ding ahi hi. Mipi in i theih ding. Khatna, singkung phuk singate, a vansatte matsak, sumliausak, tawbo sagih vei sat ding. Nihna, sakap samante thau matsak, sumliausak, tawbo sagih vei sat ding. Thumna, ngasa bengte a van uh matsak, sumliausak, tawbo sagih vei sat ding. Lina, zavom cingte singphuk man le leitang sap kiliausak dinga hong kidop bawl lo ding hi. Zogam a nei Zomite mah i hih manin i Zogam zunkhawmin i kepcing ciat ding Zomi mimal khat ciat mawhpuak ahi hi, ci-in March ni 7, 2022 ni-in Zohesa Camp panin thupulakna bawl uh hi. Hih vai tawh kisai social media ah gamsa beng lo ding cih bel hi mah, singphuk lo ding cih pen hi thei kei. Zomite a tamzaw in an huanna ah sing kilimzat lai hi. Hih bangin kikham mawk le dik lo hi ci-in kiphun ngeingai hi. Falam ah inn nih kihal sawm. Chin State Falam khuapi ah March ni 5 ni nitak nai 8 hun pawlin a min kithei lo mi nih in cycle tung pan datsi thawldim a kikoih halin Sipen Bazar le Saint John Border Hall omna ah lawn uh a hal sawm uh hi. Lamzik bigei a om bazar sumbuk zaite datsi buak kawikawi in hal uh a, mipite in thei manin a hun lapin phelh zo uh hi. Hih a hal mi nihte cycle tawh Phungzi sang lamah taito uh hi ci-in tualsung mite in gen hi. Kalkhat sungin inn 28 kangtum. Chin State Falam khuapi sung le Falam gam huam ah kalkhat sungin tualsung mite tenna inn 28 galkap council in haltumsak hi ci-in Chin National Organization, CNO in March ni 7 ni-in tangko hi. March ni 2 ni-in Falam gam huam Doktet khua ah galkap council in inn 19 haltumsak uh a, a dang inn nga zong thau tangpi khakna hangin kisiamang hi. March ni 6 ni-in Falam gam huam Laimual khua ah inn khat, Falam khuasung Lantru veng ah inn thum tawh a vekpi in inn 28 kangtumin siamang hi. A kihaltum le a kisia inn neite pen lo lamah a buk laitak uh hi. Amau lamtawm inn sung bel uh a, pawlkhatte mundangah om uh hi ci-in CNO in pulak hi. Rihkhawdal ah galkap council te kuasi. Chin State Falam gam huam Rihkhawdal veng nihna Ciaumual tunga om galkap council te March ni 5 ni zingsang nai 5 le minute 50 hun pawlin mipi lam tualsung galkapte inn luhin kap uh a, galkap council te kuasi uh hi. Rihkhawdal Ciaumual tunga om galkap council te omna lenah PDF Zoland, CDM Siyin, CNDF, CNA, CDF, Hualngo te kipawlin kap uh a, galkap council te kuasi in tampi liam uh in mipi lam tualsung galkapte pawlkhat zong liam uh hi. Hih kikapna hangin Ciaua teng tualsung mi 2000 val Mizo gam Zokhawthar ah galtai uh hi. March kha ni 7 ni-in Chinland Defence Force Hualngo in Ciaua teng mipite March kha ni 7 nitak nai 6 sat ma-in na kihemkhia un ci-in tangkona nei uh a, Rihkhawdal veng khatna inn 200 a om tualsung mi 1000 le veng nihna inn 1000 val, Ciau a om tualsung mi 5000 val galtai beh uh hi. Hih kidona a om sung Haiheng, Old Liahna, New Liahna, Tedim gamhuam, Vutbuak, Koilam, New Haimual, Zimpi, Zimte cih khua tuamtuam a om tualsung mite in tualsung galkapte theisak kholhna om loin gamlak mawk pai kei un. Kali Tedim Rihkhawdal khualzin mawtawte zong March ni 8 ni pan na khawl un ci-in CDF Hualngo in a tangkona ah pulak hi. Mizo gamah galtai naupangte in pilsinna nei. Mizo gamah Kawlgam pan galtai naupang 2526te pilsinna Mizo kumpi in vaihawmsak thei uh hi. Mizo gamah kibawl Parliament meeting ah Mizo gam pilsinna lam ulianpu Lalchhandama Ralte in a genna ah gamveng Kawlgam sung buaina hangin Mizo gamah galtai tampi tak om hi. Tuate lakah pilsinna sangkah thei naupang tampi kihel hi. India thukhun tawh kisai-in gamdang mi himah taleh unau sanggam khat bangin sang ung. Tulaitak galtai naupang 2526te Mizo gamah pilsinna a kineihpih laitak hi ci-in pulak hi. Mizo gam tung galtai phazah pen kiamzel khangzel a refugee ID card tawh ciaptehna ah 24289 pha cih thu kiza hi. Hakha ah thaupi ginna hangin tualsung mite patau. Chin State Hakha khuapi ah March ni 3 ni zingsang pan nitak dong galkap kawngsil in thaupi sawmvei lawnin gin ngaih mahmah ahih manin Hakha khua tualsung mite patau mahmah uh hi. Thaupi ginna pen Hakha galkap len pan a lot uh gin ngaih mahmah ci uh hi. Zani in Falam le Hakha kikal kidona nasia mahmah ahih manin a galkap uh hi ding hi. Zingsang lam nih vei, nitak nai 4 khit kua vei bang Hakha galkap len ni chauhchauh pan gal khut uh hi ci-in tualsung mite khat in gen hi. Galkap kawngsilte 80 si. Chin State sungah a beisa February 27 ni pan March ni 7 ni dong ni kua sung kidona ah galkap kawngsilte 80 si hi ci-in CNA in March ni 8 ni-in tangko hi. Falam pan Hakha lam manawh tanker nih le galkap kawngsil 200 a tuanna mawtaw 27te lampi ah 15 vei ambush in kidona om hi. Mipi lam galkapte in gamsung mun le mual theihzawkna hang le lungsim puakzia amau sang a zah tampi in kikhai ahih manin a si a liam tam uh hi. Thautang khak theih loh nading pan do theihna hang le khualumna hangin maizatna lem ahihna hang hi ci-in CNA te khat in gen hi. Hih kidona ah CNDF, CDF Hakha, CNA te kipawlkhawm in dokhawm uh a, CNA pan thum le CNDF pan khat in gam le minam adingin hong nusia uh hi ci-in CNA in a tangkona ah pulak hi. Falam le Hakha kikal tai 42 a gamla pen galkap kawngsilte kal khat sawt uh a, March ni 6 ni nitak nai 5 hun pawlin Hakha khuapi sung tungzo pan cih thu kiza hi. Kanpalet ah galkap kawngsilte 57 si. Chin State leitaw lam Kanpalet gam huam ah galkap kawngsil le mipi lam galkapte kha nih sung kidona ah galkap kawngsilte 57 si uh hi. Kanpalet gamgi Saw gam huam le Kanpalet huam ah a beisa January 23 ni pan February 27 ni ciang kidona kua vei sungah galkap kawngsilte 57 si-in 26 liam hi ci-in CDF Kanpalet in March ni 6 ni-in tangko hi. Galkap kawngsil tawh kha nih sung kidona ah CDF Kanpalet pan khat si-in galkap kawngsilte lot thaupi khakna hangin mawhna nei lo tualsung mi khat in sih lo hi. Galkap kawngsil tawh kha nih sung kidona ah CDF Kanpalet, PDF Saw, Yaw YDF, CDF Dai, CNA kipawlin dokhawm uh hi. CDF Kanpalet in thautang a bei gai zongin Zo thau tawh do veve ding hi ung ci-in pulak hi. Matupi Sipen pa khuan ah bom kimu. Chin State Matupi ah March ni 7 ni-in Sipen pa khuan sungah khutbawl bom khat kimu a, galkap kawngsil in lampi khakin lakkhiatsak uh hi, ci-in tualsung mite in gen hi. Sipen pa khuan sung suahtakna suangphuh gei-ah khutbawl bom kimu in kua koih hi ding cih kithei lo hi. Khuasung kimkot ah galkapte gate om gai hi. Khuasung laizangah bom kikoih cih pen khangnote koih hi lo ding hi. A kimah administrative zum om, hall om, palik len om hi. Mipite lau nadingin a koih uh hi ding hi, ci-in tualsung mite khat in gen hi. Taikua gei-ah golhguk nekna suk tektek. A beisa February kha a kipan galkap kawngsilte le palikte omna Taikua gate pan Chin State lam a kah ding mawtaw khempeuh khawlsakin sum a utzah uh ngen ziauziau uh hi. Tedim Tonzang Cikha le Falam Hakha vanpu mawtawte Taikua gei-ah galkap kawngsilte le palikte in sit phot uh hi. I paikhiat baih nup le pei 10 vanpua mawtawte in ciat teng 2 pia uh a, pei 12 dima vanpu mawtawte in teng 3 la uh hi. Pei 6 skat mawtaw dima vanpute ciat 60,000 ngen uh hi. Hiangzing le Taingen a om galkap kawngsilte in Kalaymyo pan a kahto mawtaw khempeuh mawtaw khat ciang 5,000 ta ngen lai uh ahih manin Chin State sungah vanman a zah nih val khangin galkap le palikte golhguk nekna a kham zo ding om nai lo ahih manin suk semsem uh cih thu kiza hi. Gamdang thuthang. Ukraine kineih siam Pasha Lee in gam ading a nuntakna piakhia. Leitunga movie minthang The Lion King le The Hobbit movie te ah ama aw a kizang kineih siam minthang Korean kahpia Ukraine actor khat ahi Pasha Lee kum 33 pen Russia te a dona pan a gam a hutna hangin March ni 8, 2022 ni-in a nuntakna piakhia hi. Kum 33 a pha pan Pasha Lee pen Russia ten a gam uh a do a kipan Ukraine galkap sungah a lut hi-in Russia te bom puah khapsakna mun pan ong nusia ahi hi. March ni 5, 2022 ni-in Ukraine galkap ah lutin uniform tawh a mante social media ah kizel pah ziahziah hi. Meeting of Classmates, The Five Rules, Selfie Party, Zichaya Sprava cih movie te ah a kihel kineih siam mahmah banah Ukraine gam TV khat ahi Dom Channel ah zong host a sem khat hi-in ama sihna tawh kisai Ukraine media te in kipsakna a gen banah a nusiat a innkuanpihte tawh a kibanga a dahna uh zong pulak uh hi. Dawi ih tenza mawngin numei hangsan pahtawina ngah. US gamdang vaisai zum panin kum sima a bawl uh leitung gam tuamtuam pan numei hangsan pahtawina a piak zel uh pen tukum 2022 adingin a telte lakah Kawlgam kiallap kumpi ahi NUG kumpi uliante sungah numei le naupang lam vaisai makaipi Vuanji nihna Daw Ih Tenza Mawng zong telkhia in pahtawina pia uh hi. Hih pahtawina pen daihna lam, thuman dinpihna lam, mihing hamphatna lam, numei le pasalte kizakimna lam, numeite hihtheihna lam lapsangna tawh kisai kipiakhia ngiat a nasemte telkhia in a piak uh ahi hi. Russia Ukraine vai news update tuamtuam. Thupuak Pu Thomas Awn Sian Mung. Khatna, US kumpi in Russia pan a kila import Russia oil, natural gas le imports khempeuh kikhaktan ta a, US gamsung khat zong lutsak nawn lo dingin President Joe Biden in March ni 8, 2022 ni-in tangko khia hi. US State Department in Russia oil i leina tawh mipite kap nang thauvui thautang lei uh ahih manin sisan tampi luangsak uh ci-in genkhia uh hi. Hih khaktanna in Russia te i sipuazi economics tampi susia thei ding hi ci uh hi. US gam sungah datsi gas man kah toto kha lai ding hi ci-in Pu Biden in genbeh a, tulaitak US gamah gas man average $4 kim khang a, mun khatte ah $7 dong khangto ta hi. Nihna, Poland kumpi in galvanleng MiG-29 fighter jets teng US gam sung pan Ukraine gam puak ding a ngetna uh pen US galzumpi Pentagon in nial bawl phot uh a, a dang gamte pan puak nang lampi zong uh hi. Tulaitak Russia le NATO kikal gal piang ding naih tektek ahih manin a kuamah peuh kidawm mahmah phot uh ahi hi. Thumna, leitung bup Paralympics kimawlna lam kidemna ah a thumna a ngah Ukraine biathlete Dmytro Sushko in ka gam uh pen Russia buluhte hangin mun khempeuh kisia ta hi ci-in a letsong san zawh ciang a genkhia hi. Russia gam pan kimawlna tawmtawm ah a kinei khempeuh Olympic, FIFA le kimawlna tawmtawm pan kipaikhiasak phot uh ahi hi. Lina, Russia in Ukraine gam a buluhna hangin leitung gam tawmtawmte in Russia banks te tung khaktanna sanctions nasiatakin a bawlna hangin Russia gamah sum deih zahzah kitho thei nawn lo a, September 2022 dong mi khat in a tam pen dollar 10,000 bek thoh thei ding hi ci-in Russia state media RIA in tangko khia hi. Ngana, Russia te in kuamah kap kei nung ci-in amau le amau ceasefire pen March ni 8, 2022 zingsang nai 10 pan kipan tangko khia uh a, ahi zongin Ukraine te in tua Russia ceasefire proposal le a tangko khiat peuhmah uh khat zong ka um kei uh hi ci hi. A beisa hunin zong tua bangmah in tangko uh a, ahi zongin mipite omna innte nangawn kapkham uh hi ci hi. Gukna, Russia te in Ukraine gam a buluh hangun Russia galkap lam military in a neihsa galvan le neihsa tawmtawmte 10% bang suplawh bei lo uh hi ci-in US thukan lamten genkhia uh hi. Gam khat a buluh hangun a gam mite na leng in deih nawn lo ahih manin Russia gam mun khempeuh ah lungphona nei kawikawi uh hi. Leitung kimawlna thuthakte thupuak Pu En Lian Pau. Tennis thuthakte. A beisa March ni 7, 2022 pan numei le pasal tennis kidemna India Wells kici, India Wells, California, USA ah nasiatakin kisa ziahziah uh a, March 20, 2022 ni-in man siang ta ding hi. Hih kimawlna ah a kihel dingin leitunga tennis siam minthang Djokovic zong vaisaiten kihelsak mah le uh amah pai lo hi. Media thuthak lakhawm mite dotna a dawnna ah COVID-19 vaccine na kisun ta hiam mah hong ci lel ding uh hi ci-in dawng hi. A beisa hunin Australia gam panin COVID-19 vaccine a kisut lohna, a kisut nop lohna hang tawh Australia gam panin kimawlsak loin kihawlkhia kik ngei hi. Murray in huhna pia ding. British tennis star Andy Murray in 2022 kum sung tennis kidemna pan a ngah sum khempeuh Ukraine gam sunga om naupang cimawh genthei haksatna thuakte tungah huhna in ka piakhia ding hi ci-in gen hi. Pasal tukpeng thuthakte. Champion League round 16 second leg. A beisa March ni 8, 2022 ni-in Champion League round 16 second leg ah Bayern Munich inntek tualpi ah Bayern Munich FC le RB Salzburg FC te nasiatakin kisui uh a, Bayern Munich FC in 7-1 tawh zo hi. Leg 1 and 2 ah Bayern te hatzaw ahih manin quarter final kah ta uh hi. March ni 8 ni mahin Liverpool FC te inntek tualpi ah Liverpool FC le Inter Milan FC te nasiatakin kisui uh a, inntek ten khat bem tawh lel bilbel uh hi. Ahi zongin leg 1 and 2 ah Liverpool FC hatzaw ahih manin quarter final kah zo veve uh hi. March ni 9, 2022 ni-in Man City inntek tualpi ah Man City FC le Sporting FC te nasiatakin kisui uh a, bembem tawh kisikim uh hi. Ahi zongin leg 1 and 2 ah Man City hatzaw ahih manin quarter final kah veve uh hi. March ni 9 ni mahin Real Madrid FC inntek tualpi ah Real Madrid FC le PSG FC te nasiatakin kisui uh a, inntek FC in 3-1 tawh zo uh hi. Leg 1 and 2 kigawmin Real Madrid FC hatzaw ahih manin quarter final kah uh hi. PSG FC te pen tulaitak leitungah tukpeng kimawl siam minthang tam a kihel penna team himah le Champion League 2022 pan a kia hi ta uh hi. Lungdam, tuni ZNTV pan thutangkona hizah ong nei hi ning. ZNTV tha ong pia ong etsak khempeuh tungah lungdam mahmah ing. Kei ka min Mary Nuam Boih hi.